Eürus an hini a garo Doue, eus he holl galon hag he holl ene. En revenant de Toulfouenne, la farine d'Andenne, en revenant de Toulfouenne, aux oiseaux, aux oiseaux. Demat selaouer an gêr. Emaomp o vont da ginnig deoc'h gwell Toulfouenn. Ha pegoulz e oa? Da un Pentekost e veze lidet. Peseurt bloavezhioù ho peus studiet? Studiet eo bet adalek ar mare etre an div brezel-bed. Ha betek pegoulz? Betek ar bloavezhioù 1990 betek ar fin. Demat selaouerien ger. Demat. Bremañ e vo kinniget deoc'h Denise Lefranc. Ah, ha piv eo Denise Lefranc? Ur vaouez ganet e Molan o chom e Kemperle. Ha pelec'h ho peus graet anaoudegezh? Er c'hafe Pemper. Pegoulz eo bet da Doulfoenn? Etre an daou brezel. Pa veze graet al laboused? Be veze troc'het dindan o saout. A vez moaien àr-lerc'h lakaat anezhe da gaozeal. Met n'eus ket pell zo pell zo c'hoazh oa tal-kichen-me oa c'hoazh ur nan, ur lapous a gaoze. Loeiz, iso eo. Ha ni 'na plijadur lakaet de l'andreuz. Setu luc'hskeudenn Marie-Louise Le Presse. O tougen dilhad he fantronez emañ-hi. Klañv oa homañ hag n'eus nemet da Varie-Louise ez ae ar-se. Setu hi kaset betek Kerbertrand war ur charabañ, met he koef az ae a-dreuz 'pad an deiz. Lili ha Marie-Louise zo brezhonegerien a-vihanik hag a zo bet meur a wech 'ba Toullfoenn war-dro ar bloavezhioù tri-ugent. Peseurt bloavezhioù a oa e Toullfenn? Oh, nemet draoù nemet draoù, nemet dud. Aotrou Kristen nek masen da Machine a bet mont ger a lec'h da noz gant ar avalor. Me oa det Deus al lec'h, hein? Ma ma ket setu tri ur vloaz ha ma c'hamrad a-men e oa dek a beloioù. Yen a velo roz ha mem an glas. Ha ni an ket mat toull-fenn, peogwir ivez oa deus rik, met 'vat ma ket pareil, ha ni na lako belo 'ba'n park. Pe oa ni deut ar velo, Met be mi. Ar mamm-gozh 'rae mos, ah plac'hig paour laye, c'hwi 'po ket bet gwalet. Oh, Lucienne, no, daou ba dri. Ma c'houzin, c'hwi 'po ket, 'meus bet, hein. Hei, peus ma sell, hein. Aze 'ba 'n amzer gozh a bep seurt traoù, hein. Ha setu an Intron Le Gall, merc'h ar mouller Kemperle. Prestet he deus deomp Bernard Traoù diwar-benn Toullfoenn. Ur wech eus bet ur morad a tud o tont daveti. Ober a rae war-dro ar c'hef. Amzer he deus bet da dec'hout kuit a-raok bezañ flastret. Bremañ rouanez Kemperle 1973 da 17 vloaz eo bet anvet rouanez. He fatron 'neus lakaet hec'h anv. Ne oa ket bet kelaouet gantañ hag e oa bet dibabet e-touez 14 plac'h all. Na lorc'hus e oa e familh. Tomm e oa evit Toulfoenn. Serret he doa ha poan genoù dre forzh mousc'hoarzhin. Met soñjoù mat a chomo en he fenn. Mais j'étais avec euh, les grandes autorités, style Monsieur Pincette, par exemple. Et je me souviens qu'il faisait chaud ce jour-là, quand moi j'étais reine de Quimperlé. Demat. Demat. Bremañ ez omp da kinnig deoc'h an aotrou Janez. Ha piv eo an aotrou Janez? Un den en deus anavezet e wreg e Toullfoenn. Tout an dud an Oriant ar re yaouank a zeue betek amañ gant un tren, un tren ispisial. Leun, leun. Ha gwelet em eus tout an dud eus an Oriant amañ. Ils ont tous des rubans rouges et noirs. Les gars de la flotte, je voudrais bien les voir pour les embrasser sur la bouche le soir. Devinez ce qu'il y a, devinez ce qu'il y a. Il y a un continent, il y a trois champagne, il y a quatre de Russie, il y a cinq, cinq boulots. Ah ouais, je sais plus, mais bon. Il y a six. Gwir e oa kas al laboused du-hont gant an oc'haoued. Met ar paotred yaouank hag ar merc'hed yaouank n'o doa netra da fout gant al laboused. Traoù all o deus d'ober gant ar plijadur, gant ur c'hoari. Me zo deuet amañ, anavezet em eus ma gwreg amañ, gwelet em eus ma gwreg amañ. Veze lâret, veze graet aliañsoù, n'eo ket dreuz veze lâret graet veze aliañsoù. Ya, ya, ga Renoir Yann ar ket Ar kozh a veze implijet aliañsoù. Komañs e oan de deux chirat, komañs e oan de deux chirat, ha dud yaouank d'en garat. Me glev me dousig c'hwitelat, me glev me dousig c'hwitelat, me glev me dousig c'hwitelat. Serr kadour war gorri-brad, me glev me dousig c'hwitelat, serr lakadour war gorri-brad. Un deiz me dousig zo aet kuit, un deiz me dousig zo aet kuit, un deiz me dousig zo aet kuit, war vord ar vag d'an Amerik. Un deiz me dousig zo aet kuit, war vord ar vag d'an Amerik. Diboa pell zo maillon aet kuit, diboa pell zo maillon aet kuit, diboa pell zo maillon aet kuit, ha neus ankouaet e Ivonig. Diboa pell zo maillon aet kuit, ha neus ankouaet e Ivonig. Me mamm eus ad ma afer dingue, me mamm eus ad ma afer dingue, ma afer dingue un ti nevez, savet hor dingue war bord ar mor. Ma afer dingue un ti nevez, savet hor dingue war bord ar mor. Tro prenestrou diouzh ar c'hreisteiz, tro prenestrou diouzh ar c'hreisteiz, tro prenestrou diouzh ar c'hreisteiz, an oriaou diouzh roulaoude. Tro prenestrou diouzh ar c'hreisteiz, an oriaou diouzh roulaoude. Ur prenestrig batalme dor, ur prenestrig batalme dor, ur prenestrig batalme dor, me welay batimañ war mor. Ur prenestrig batalme dor, me welay batimañ.